Diyos marahay na hapon sa Indogabos, mga tugang. Maluhod po ang gabos sa pagpamiibi kan orasyo emperata. Sa ngaran kanama, kan aki asin kan Spirito Santo. Amen. Pamiibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas miyan sa mong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako umi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, da kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Da imi nasabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin niya na mamatean minaan padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namomotan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamiibi mo kami. Sa ngaran ka nama, kan aki asin kan Spirito Santo. Amen. Matukaw po. An sa tuya pong mga mass intentions, iyo ang mga minasunod. Thanksgiving offered by Logroño Batalier family, Arlene R. Tripulca, Mean Orfano and family, Mr. and Mrs. Ian Jace Alfeche, Mrs. Mirna Bulaon and family, Marico Peralta, Mr. and Mrs. Salalima Sapo and family, Clemencia Burais and family, Neti Miliete, Salvador family, for the gift of life of Russian Angel Celis, offered by Rui Vivar family. Thanksgiving offered by Mayumi Aguilar, Kenneth Canon and family, Lasin family, Madrana family, Salvacion Liave and family, Rema Bercasio and family. Special intention for peaceful family offered by Roslyn Cabanero. For fast recovery and successful operation offered by Richard Paulate. For the birthday of Bienvenido offered by Lynn and Ibarrientos family. For passing the exam offered by Joey Mendina. Para sa kapangaloan ka mga minasunod na kalag, Evelyn, Concepcion, Antonio, Telma, and Renato, dulot ni Marilyn and Salvador family. Benjamin and Danilo offered by Detera family. For departed loved ones offered by Mr. and Mrs. Salalima Sapo and family. For Muchuan offered by Lynn and Ibarrientos family. For Jose, Jacinto, and George offered by Brimon's family. For Evolet, offered by Julia Lustina. For Salvador, offered by Molina family. For All Souls, offered by Lopera family. For Rogelio, offered by Nati Baluscan. For Giselle and Gerard, offered by Madrana family. And for the soul of Mike, offered by Rema Bercasio and family.
Sa liwat, Diyos marahay na hapon sa Indogabos, mga tugang. Ngunyan, iyo ang ikaapat na Domingo kan Adviento. Matindog na po ang gabos sa sinawiton niyato ang awit sa pagpuon. Good afternoon. Good afternoon to Father. Sa ngaran ka nama, kan Aki, asin kada Espiritu Santo, Amen. ang kagurangan, mapas sa Indo. Asin sa imong spirito. Ultimo, asin ikaapat na Domingo na po kita ni Adviento, bago kita mag-celebrar kan Pasko. Madadangog niya to sa satuyang Ebanghelyo ngunyan, ang istorya manunungod kan pagsungko ni Maria sa iyang pinsan na si Isabel. Minarepresentar kan saro, kan mga importanteng disposisyon kaining Pasko. Iyo po ang paglingkod sa satuyang kapwa. Nagduman si Maria bako tanganing magbakasyon, kundi tanganing paglingkudan ang sa iyang pinsan na si Isabel. Ini manlugodan maging paghingowa asin dispuerso kan lambang saro sa tuya. Bantang nagahalat kita sa pag-abot kan sa tuyang paratubos. Ngunyan bidbidon ta po ang sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sa rabay tabi kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamigdi sa kaguranglan tan Diyos. Maherak malugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan, namimibi kami pakipanua kan sa imong grasya, an sa mong mga isip, tanganing kaming nagmimidbid sa pagbareta kan anghel, kan sa iyang pagtios sa sinkrus, uli kay Jesucristo, madara sa kamurawayan in pagkabuhay liwat, huli kan sa iyang pagtios asin krus. Huli kay Jesucristo ang kagurangnan niya mo, sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro, kan Espiritu Santo Diyos sa gabos,
nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, sinasabihan kita ni Propeta Mikas na ang hading madatong da imahali sa dakulang banwa, kundi isasarong sadit na banwa, ang Bethlehem. Himateon yato ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Mikas. Banwaan ng Jerusalem, tipuna an sa imong hukbo, napapalibutan na kita. Sinasalakay ninda ang leader nin Israel, nagsasabi ang kagurangnan, Bethlehem Ephrata, ika ang pinakasadit na banwa sa Huda. Alagad hali sa saimo, maluwas para sa sako ang saro na iyo ang magiging leader nin Israel, na ang ginikanan masususog pa sa mga suanoy na panahon. Kaya papabayaan nin kagurangnan sa saindang mga kaiwal an sa iyang banwaan. Sagkod na umabot ang panahon na ang babae mangaki nin aking lalaki. Dangan an sa iyang kapwa mga Israelita na itinapok mabalik sa saindang banwaan nin Israel. Pagdatong niya, papamayuhan niya ang sa iyang banwaan sa kusog na nagahali sa kagurangnan, asin sa kamurawayan kan ngaranin kagurangnan na sa iyang Diyos. Mamumuhay sa katuninungan ang sa iyang banwaan, hulita ang mga tao sa bilog na daga, magmimidbid kan sa iyang kadakulaan. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. Danguga kami, o pastor nin Israel, hematea kami, ika na pamayo kan sa imong mga karnero, ika na nakatukaw sa trono, sa ibabaw kan mga kirubin. Magpahiling ka sa mga tribo ni Ephraim, Benjamin, asin Manases. Ipahiling mo ang sa imong kusog, asin madya sa pagligtas sa mo. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. O Diyos nin mga hukbo, kilingan mo kami. Dumungaw ka hali sa langit, asin hilinga kami. At tamanay ining ubasan, ang banwaan na itinanom kan sa imong kamot, pinatalubo sagkod na pumusog. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. Alagad suruga asin at tamana ang banwaan na pinili mo, ang nasyon na pinakusog mong gayo, daimi na nanggad ika tatalikdan, tawi kami nin buhay, asin aapodon mi an sa imong ngaran. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. An ikaduwang babasahon, minaimbitar sa to na maging andam, asin makinuyog-kuyog siring kay Jesus. Tanganing ang biyaya kan Diyos mapasato, mahalaga ang kapakumbabaan sa pag-ako sa kagurangnan. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Ebreyo. Kaya kan si Kristo magdigdi sa kinakban, nagsabi siya sa Diyos, mga sakripisyo sa kaatang, daimo minamaot, alagad inandam mo ang sarong hawak para sako. Daimo nawilihan ang tinutong na atang, ni ang mga dulot para sa mga kasalan, kaya nagsabi ako, uya ako, O Diyos, tanganing magutob kan sa imong kabutan. Siring sa nasusurat, dapit sako sa libro kan katugunan. Enot nagsabi si Kristo, habo ka asin daimo ikinakaugma ang mga sakripisyo sa mga dulot, o ang mga tinutong na atang, asin ang mga dulot para sa mga kasalan. Sinabi niya ini maski ang mga sakripisyo, idinulot susog sa katugunan. Danga nagsabi siya,
Uya ako, O Diyos, tanganing magutob kan sa imong kabutan. Kaya hinali nin Diyos ang gabos na daan na atang sa kaisinalihid an atang ni Kristo. Huli kan kabutan na iyan, nalinigan kita kan sa tong mga kasalan, kan idulot ni Kristo ang sa diri niyang hawak, makasarong beses para sa gabos na panahon. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ipagrukyaw niya to ang banal na ebanghelyo. Kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong spiritu. pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas, Kamurawayan sa imo kagurangnan. kan mga aldaw na ito, si Maria nagduman sa sarong banwaan sa kabuludan nin Huda. Pagdagos niya sa harong ni Zacarias, nagtaong galang siya ki Isabel. Pagkadangog ni Isabel, kan pagtaong galang ni Maria, huminiro ang aki sa tulak niya, napano kan Espiritu Santo si Isabel, asin nagtaram nin makusog, paladan ka sa gabos na babae, asin paladan ang aki na dinadara mo sa imong tulak. Sisay ako na pagsungkoon kan ina nin sa kong kagurangnan, ulit na pagkadangog ko kan sa imong pagtaong galang, huminiro sa kaugmahan ang aki sa sakuyang tulak. Paladan ka, tanagtubod kang mauutob ang sinabi sa imo nin kagurangnan. Mga tugang kong namumutan, marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good afternoon. May saro kay itong problematic housewife. Pagkatapos kan sa iyang daily chores, naglaba, nagluto, habang nagpapahingalo sa saindang salas, nakakuha po siya nin sarong magazine na igwanin horoscope. Binasa niya po sa iyang horoscope base sa iyang zodiac sign. At sabi po duman, many good things will come your way today. Kaya sabi kay ining babae, makapaghintay nga, baka ininangayaan swerte ko. Taon-taon man pa nanggad po, igwang nadangog siya sa indang gate. Mrs. Please stop making use of the cell phone while inside the mass, while inside the church, please. It was announced probably before the start. Para dahil po nakaka-distract and otherwise turn it off or put it in the silent mode. Nawara lugod sa istorya ko. Okay. Tulog bagay lang dugod an gusto kong makuata dikti sa tuyang ebanghelyo. Istorya po ini kan pagsungko ni Maria sa iyang pinsan na si Isabel. Tulo ang dara ni Maria, and these are the same things that we should experience this Christmas at the same time. Parehas na mga bagay na dapat po niya itong gibuhon. Enot, dara-dara ni Maria ang kaugmahan. Kaya susog sa description kan sa tuyang ebanghelyo, pagkadangog kan boses ni Isabel, kan pag-abot ni Maria, suaki sa iyang tulak, na iyo si Juan Bautista naglukso sa kaugmahan. Asin si Isabel mismo nagsabi sa iya, sisay ako na pagsungkoon kan ina, kan sa kuyang kagurangnan. Inian enot sa gabos na bagayon na ma-experiensyahan, asin madaraman niya to sa satuyang buhay ngo niya na Pasko. Nakita, matean niya to ang kaugmahan na dara
kan sa tuyang kagurangnan sa sato. Dara mismo ni Kristo. Bako ining kaugmahan na darakan kinaban which are fleeting and temporary. Pansamantala sana. Kang naresibi mo so 13th month pay, so bonus mo, maugma ka. Ngunyan, ubus na. Temporaring kaugmahan. Kang nag-reunion Christmas party, maugma ka. After the Christmas party, day nakako ang gifts sa raffle, makulog ang buot. Temporary happiness. Ang kaugmahan na dapat makuapo kan lambang saro sa tuya, iyo ang kaugmahan kan presensya ni Kristo. You may not receive any gifts this Christmas, but what is important is that you have Christ in your heart this Christmas, and you experience His joy, and you become an instrument of this joy, especially in our relationships and in our friendship. Second thing, na magayuntang manudan po digdi, iyo po ang manungod sa paglingkod. Visitation also means service. Elizabeth was then 6 months pregnant. And Mary learned about it with the annunciation of the angel. Sinabi sa iya, kan sinabihan siya na ikangayang mga ngaki, mangingidam ka asin mga ngaki ni lalaki, asin ara mo nga ni ngaya, an sa imong pinsan na si Isabel, ngunyan, maski bawas, anom na bulan na bados. When Mary learned about that, she went in haste. Pasiring po sa Judea or Judah. Ang Judah from Nazareth is about 200 kilometers. Imagine, kay itong panahon, day pa man pong MRT, day pa ka itong Grab, gabos na nalakaw. Badus man siya na time. Pero naghidali siya tanganing magsungko sa iyang pinsan. And in fact, according to the gospel, she stayed there for another 3 months, 6 months, hanggang mangati puan sa iyang pinsan na si Isabel, na nagsisimbolisar kan paglingkod na dapat igwaman ang lambang saro sa tuya. Ang pagsungko ni Maria, mina-inspirar man sa lambang saro sa tuya, na kuahon niya to an okasyon na ining Pasko, tanganing kita, arog ki Maria, maknudan man niya to, na ang kahulugan kan buhay na kukuha sa paglingkod. The meaning of life is found in service. Paglingkod sa satuyang kapwa. Bako gabos po, digdi sa kinaban, nababayadan, asin nababakal nin kwarta. Not everything in this world is susceptible of any pecuniary estimation. Bako gabos ini, nababakal nin kwarta. Sana, kuahon ta, asin igrab ta ang oportunidad na ini, na kita makapaglingkod sa satuyang kapwa. Especially to those people who are less fortunate. Mayong-mayo sa inyong buhay. Kasubago, magayunan po so activity dito sa parish, itong Angel Tree. If you remember, so mga nagsisimba po oral daw di past weeks, igwa po digding Christmas tree dyan. And we ask people, itong magiging mga beneficiaries, to put or place their tags, angel tags there, containing their wish list. So mga aki, lalong-lalo na hali sa mga pobreng pamilya na daiman na uutog ang sa indang mga kagustuhan mo niya na Christmas, we ask them to place it sa satuyang angel tree. And we look for angels na mautob po ka ito. And dakulon pong benefactors ang nag-volunteer kan sa indang sarili. Tigpuan inda sutag, yaon po duman sa tag, sus wishlist kang aki, gusto niyang sapatos, anong size, yan, anong klaseng sapatos, anong brand, and iyo po ito ang sa indang tinao duman sa aki. O igwa nga ning naghagad nin bisikleta. Yan, tinawan sila nin bisikleta kang mga donors and sponsors. So magayon na retrato nin sarong parokya na kung sain naghihingawa kitang maging instrumento nin mahal na Diyos
tanganing makapaglingkod kita sa lambang saro. And that is the very same service na ipinahiling sa tuya kan sa tuyang mahal na ina, lalong-lalo na sa iya pong pagsungko sa iyang pinsan na si Isabel. And the last thing is about mission. We usually celebrate the Annunciation, Feast of the Annunciation, pag March 25. And we celebrate the Feast of the Visitation pag May 31. Diba? So that means Mary, when she went to Elizabeth, she was also pregnant with Jesus. Badus man siya. Daradara niya si Kristo. Pasiring sa harong ni Zacarias, asin sa harong ni Isabel. That is our mission. Ngunya na Pasko, na madara niya to sa lambang saro si Kristo. We are expected to become zealous missionaries, trying to bring Christ to people this Christmas. Bakong laptop, bakong computer, bakong anuman na regalo, cellphone, ang darahunta sa satuyang kapwa. More than the material things, we should bring Christ to people. So joy, service, and mission. Sabi ko, these are the same things that we should experience this Christmas. The same things that we should do this Christmas. The same things that Mary brought during the visitation. So maghingowa kita, nadarahon taman ini, mateon taman ini, tanganing siring kay Maria, makapagtaupo kita nin espasyo, magayon na lugar sa satuyang mga puso, sa satuyang kagurangnan, sa satuya pong mga buhay. Asin, kita man maging siring sa iya, mga tagapagdara ni Kristo sa kinabang. Sa ngaran ka nama, kanaki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Tindog tabi. Sarabay niya itong ipahayag ang sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako Sa sarong Diyos, amang makakamhan, kagibo kan langit, asin kan daga, kan gabos na nahihiling, asin dai nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na sa Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagi kan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin nanilaman huli kan Espiritu Santo, kay Virhen Maria, asin nani tao. Ipinako pa sa krus para sa tokan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkod sa kagadanan, asin ililubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuokan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan. An sa iyang kahadean, daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan, asin kagtaunin buhay, nagikan sa Ama, asin sa Aki, siya kaiba kan Ama, asin kan Aki, sabay na sinasamba, asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paagin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako ng pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawa din mga kasalan, asin nagalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Amen. Mga tugang, ang Diyos uya sa to, siring kay Maria, mamibi kita na pano nin pagsari kasin pagtubod sa Diyos. Bukas ang mga kamot sa pamibi kita masabi, kagurangnan, hinanyuga kami. Kagurangnan, hinanyuga kami. Ang simbahan magtaupirmi kan pangangaipo pastoral para sa gabos na tawo na nagbabaklay sa kinaaban, mamibi kita. Naan mensahe kan Pasko, makapag-inspirar sa gabos na hanapon ang tunay na katuninongan, asin pagkamuot, mamibi kita.
Ipamibi niyato itong mga tugang niyato na nasa kahurasaan, mamatean man lugod nindaan pagkamuot kan Dios, sa paagi kan pagkamuot kan sa indang kapwa, mamibi kita. Kita gabos na nagkakatiripon digdingon yan, nasa satong pag-andam sa Pasko kan pagkamundag, magtao sa to nin bagong buhay kaiba si Kristo, mamibi kita. Ama, siring kay Maria, sa mong itinatao ang bilog ming puso asin kalag sa imo, ikanauya permisa mo, mamatean man lugod niya mo ang mga kasimbagan kan sa mong mga pamibi, iniinahagad niya mo sa ngalan ni Jesucristo, sa imong aki, sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi kamo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on malugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilaw niyang banal na simbahan. Kagurangnan, ang mga atang sa ibabaw kan sa imong altar, pabanalon lugod kay ning Espiritu, na sa kabagsikan niya nagpano kan pupunan ni Santa Maria, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong Espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan sa ed, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Ihinarubay siya sa hula kan gabos na propeta, dinara sa pupunan kan inang virhen sa day masabing pagkamuot, ipinahayag ni Juan an sa iyang pag-abot, asin itinukdo kan siya yauna. Ipinapasabong niya sa mo na maugmang mag-andam para sa misteryo kan sa iyang pagkamundag. Tanganing maabtan kaming nagpupuka sa pamibi, asin naguugma sa iyang kaumawan. Kaya kaiba, kan gabos na santo sa sinangeles sa kalangitan, sarabay kaming minaawit. Diyos ni mga ang langit asinagan, panokan sa imo, kamurawaya. Usana, usana, sa kaitaasan. Usana, usana, sa kaitaasan. Paladanan minarigin, sa ngaran kang kagurangnan. Usana, usana, sa kaitaasan. Usana, usana, sa kaitaasan. Usana, usana, sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggad ang banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu,
Tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya, sa rugaring niyang buot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini. Itinao, sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini. Taini ang sakuyang hawak na idudolot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis sa sinisagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabuas sa sin mag-inom kaini, taini an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago, asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini ang gibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Pinapamaretayan ang pagkabuhay mo iwari pinapahayan sagod na ikahamagdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kaguranglan, kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoot kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkabuot, kay bakan sa mong Santo Papa si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kang gabos na klero, siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag, kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, sa singabos na santos, na kay tupa na kapag gaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukloan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingka sa kasalan, dasin manligtas, sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalan, kan maugmang paglaom, asin paglatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubot, kan sa imong simbahan, warasan sa iya, an katuninongan na sin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan, kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong Sa espiritu. tuyang pungunya na ihira sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you and Merry Christmas. Mga tugang uya, ang kordero kan Diyos, uya si Kristo, ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na makikisumaro sa iyang bangkete. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin sa kong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo, asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. Diyos na makakamhan, namimibi kami, mantang nabasog kami, kan panuga, kan daing sagkod na pagtubos, na kung gurano naghaharani analdao kan nakakaligtas na fiesta, siring man kaludok, na magtalubo kami sa maninigong pagselebrar, kan misteryo, kan pagkamundag kan sa imong aki. Siya na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po kita ng ikaduwang kolekta para po ini sa tada. Ang natipon niya to sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo nag-abot sa 39,773 pesos and 20 centavos. Ang naambag niya to sa siring na misa nag-abot sa 5,168 pesos and 5 centavos. Para sa mga maabot na maging Aguinaldo Mass sponsors sa Misa de Aguinaldo, igwa po nin fundraising activity ang satuyang parokya na ang tema Paskong Parol para kay San Judas Tadeo. Ang proceeds po kaining aktibidad para po sa ongoing renovation kang simbahan. Para sa ibang impormasyon, magdulok na lang po sa opisina. Asin nagpuon po ang Misa de Aguinaldo kan Disyembre 15, sagkod po ini sa Disyembre 23 sa oras na alas 6 sa pagkabanggi. Siring man ang Misa de Gallo, nagpuon po kan Disyembre 16, sagkod po ini sa Disyembre 24 sa oras na alas 4:30 sa pagkaaga. Available man po ang 2025 St. Jude Calendar sa Parish Office. Maubot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Anonymous donors, 50,000 pesos, 10,000 pesos, 5,000 pesos, 1,000 pesos, duwang tig 700 pesos, duwang tig 500 pesos, Joy Mazans, 1,000 pesos. Salamat po asin Diyos mabalos. Sa Christmas Eve po, may I just remind you, ang Masta sa December 24 evening, 8 o'clock. So, in preparation for the Christmas. Then, same schedule po pag December 31, New Year's Eve. Alas 8 man po ning banggi. Ano sa tuyang schedule kang misa. We intentionally scheduled it earlier kasi tanganing pagkatapos kan misa, 9 o'clock or 9:30, makauruli na po kita, makaiwas sa mga purutukan, asin makapag-celebrar kay bahan kan sa tuyang familia. Then ang schedule kang masses, ta Wednesday po ang Christmas and New Year, schedule po kang mga masses, araw po kang Sunday schedule. So it will commence 8 o'clock in the morning hanggang 6 o'clock in the evening. So 8 o'clock, 9:30, 1:45, 3 o'clock, 4:30, and 6 o'clock. So, iyan po ang schedule ta sa Sunday. I would like also to encourage you na suportahan po ining fundraising efforts kan sa tuyang parish, ining Paskong Parol para kay San Judas Tadeo. Iyo po iyan na yaon dyan na iyan sa mga nag-avail na po kayo ni nag-sponsor kayo ning parol. The good thing about this, kasabay po sa mga masses and sa indong mga intentions once you become part of this program. So, perang aldaw na sana po bago mag-Christmas. 3 days? So, 3 days or 4 days before Christmas. So, sana mapano ta po iyan. Plano mi po paabuton iyan sa may LCC. Kaya okay lang po. Pwede pa kamo maghabol. Salamat po. Matindog na po kita. Salamat sa mga naglingkod sa satuyang altar, sa lector, commentator, lay ministers, mass collectors, asin sa satuyang choir, live streamer, asin ang satuyang mga altar servers. Thank you po. An kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong spiritu. Ido ko, an payo, asin maghagad ng bendisyon sa mahal na Diyos. Parigunon kamo, ning Diyos sa pagtubod, paugmahon, sa paglaom,
asin da ipagpauntukon sa pagkamuot sa gabos na aldawnin sa indong buhay. Amen. Mag-ugma kamo. Taan sa tuyang paratubos napadigdi sa satuya siring sa sarong tawo. Sa saiyang pagbalik sa kamurawayan, balsan niya kamo nin buhay na daing kasagkoran. Amen. Asin bendisyonan, lugod kita gabos kan Diyos na mamumuton, asin mahera ko na nama an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw, tapos na ang bisa. Salamat sa Diyos. Thank you and good afternoon.